وينال البركة كل خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من تنال والقمر ونزل سلم عليه النبي صلى عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلى عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. Hei! Hei! Berhenti! Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gue? Gak tau lagi ada acara. Paham? Paham-paham aja lu. Bang, nih juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing lu bakal banggain. Masuk ke tempat juragan ke tukang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayame Bang Patur ame orang tua basater rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Patur bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, jadi Bang Patur namanya Babe J jauh-jauh kali cuma minta maaf. Hah? Enggak juga dong. Enggak juga, enggak juga. Mau ngapain? Lu dulu pantun dongo, ngapain gue? Bang, ini orang kampung sini bilang Kenapa? jauh-jauh kerawa buaya. Terus? Lebih jauh kerawa kemiri. Jadi? Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Patur datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Ilmu sholat jamaah. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Patur ame orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Bah, jadi Bang Patur hanya bawa biji tujuan? Iya. Tujuan apa yang kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Patur berlari-lari. Kalau bukan lantaran empok kuning. Mau tonjok lo. Apa dah Bang? Lu kata juragan gue sayuran. Oh, iya. Oh nuning. Kuning tuh gue tonjok lo. Kalau bukan lantaran Pok Nuning, nih kakek bakal nanti Bang Patur datang kemari. Pok kuning. Lauk nasi uduk. Lantaran Pok Nuning. Jelas. Pok Nuning siapa lu? Maksudnya? Lah, Nuning siapa? Nama aslinya Bang. Ah. Tuh kan dulu lupa kan. Siapa namanya? Salah orang kan lu? Pok Nuning Nur Aini. Wah, bapaknya siapa? Kok kayak bikin KJS? Harus jelas. Kasih tahu nama bapaknya Bang. Bapak almarhum. Abangnya pelan banget ngomong. Bapak Jatia. Bapak Jatia. Tolol, mana ada bapak almarhum bego. Oh, lantaran lagi lagi. Jelas. Yang lu bilang nama Bang Patur. Kenapa? Kagak salah Bang Patur beli lemari. Jadi? Tapi rusak kuncinya. Terus? Nih, kagak salah Bang Patur jauh-jauh datang kemari. Tapi sekarang juragan gudang punya. Siapa? Gua lu mau apa lu? Oh ilah. Ini marbot masjid mana nih, beduk ada di sini nih. Eh, kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pok Nuning udah ada yang punya. Eh, kalau Bang Patur demen, siapa mau ngalangin? Ngotot Bang Eh, Patur. cintanya mentok nih. Di kampung Bang Patur nggak ada perawan. Cabai-cabian kudis banyak. Nanya mulu ya. Ngapain? Yang jelas pengen duduk di pelaminan. Oh, pengen masuk ke dalam. Jelas. Eh, terakhir kali lu gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, Terus hati-hati, jalannya licin. Jadi Eh, daripada satu rombongan kesampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Kalau nggak ngotot gak dibayar. Bego. Aduh, bener bener. Lu kalau main tabukin dulu ya. Biarin aja. Lu dendam pribadi lu ya. Ya. Mabuknya sakit, tolong. Udah nggak apa-apa, bayaran 2,5. Oh, iya. Bayaran 2,5 bonyok, tolong. Sebutin. Mau ngapain? Masuk ke dalam. Jelas. Bang Patur pengen duduk. Ah. Eh, hujan duduk datangnya musiman. Jadi Pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Patur pengen duduk pengen, lu pergi juragan gue punya barang. Mana? Eh, kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak dago gue keje mati di dia jurus pukulannya. Dah, cukup. Udah, banyak cukup. Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Bang Patur takut pulang. Eh, punya tanaman sawi badan berhasil habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Biar gue yang turun tangan. Biar dobelan dikit dapetnya. Hah, es, ha, tuh, et, ha, het, het, bah, het, ha, het, cukup. Ya udahlah. Tenang, masih ada gue. Eh, ini hari gue mintang paling jago jedokin di mari. Ya. Gue, Bang. Eh, gue mintang paling jago, kenapa garpu agar yang turun? Barang lu. Eh, Ji, yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Ya. Yang kedua, gue kagak mau ngeliat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongin lama. Balik. Nggak mau balik gue. Oh, lu nggak mau balik? Iya. Gue hitung 1 sampai 3. Tetep nggak mau balik. Gue tambahin lagi 4 sampai 6. Nggak bakal balik. Gue hitung 1, 2, 3, 4. Bego. Ya, SD belajar ngitung lu. Dan lu nggak mau balik. Kalau lu nggak mau balik, biar gue yang balik. Ayo. Bego. Gue mulu dah. Lu pagi-pagi bikin emosi, bego. Bukan. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Lu punya mulut kan? Punya. Lu tanya aja sendiri. Juragan siapa? Juragan gue. Ngapa juang nanya? Lu nggak mau bayaran. Sama dibayar lu. Ya ngapain juragan lu kemari? Nanti juga kan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Di ambal. Ambal yang gua golong. Di ubin. Ubin yang gua bongkar. Gua taruh mana lu? Di atas beduk. Eh, Ji, Jakarta tempatnya macet, Terus? lahan kosong di kelincing. Eh, gue liatin muka juragan lu pucet, pasti dia lagi nahan kencing. Sembarang lu, Riz. Kenapa? Punya gak lu? Eh, emang bener apa kata lu, lahan Kenapa? kosong di daerah kencing. Iya. Bang apa sih ditaruh di dalam? Ya, maksudnya? Juragan gue pucet bukan lagi nahan kencing, Ya, terus? tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Tahu-tahuan tenaga lu. Gimana lu? Keruput kamu dulu nih. Iya. Anak merah dalam muka. Nah, terus? Aturan takut jadi berani. Lantaran di sini ada emak gue. Mana emak lu? Mak lu di rumah. Barangan lu. Eh, Ji, emang bener apa kata lu, kerukut kampung Seruni? Iya. Anak Palmerah main di dalam WC. Terus? Aturan takut jadi berani, lihat jawara badannya ke orang TBC. Kecil-kecil lu. Ya emang badan lu kecil. TBC gitu ada singkatannya Lah, nih. TBC apa singkatannya? Sekarang gue mau tanya sama lu nih. TBC, T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. Ya. P-nya? Bolehkah aku memelukmu? C-nya? Cerita kita berdua telah tertulis di ikatan cinta. Nah, ini hari kita jangan main kekerasan dah, kita main pinteran aja di sini. Ajakin gue main pinteran. Ya jelas. Apaan pinteran lu? Kan gue mau tanya sama lo nih. Ada kebo 6. Gue tonton satu, sisa berapa itu kebo? Ada kebo 6. Iya. Lu tonton 1. Sisa 5 lah, Pai. Bego, ada kebo 6. Gue tonton 1, sisa berapa itu kebo? Lu yang bego. Lah. Ada kebo 6. Iya. Lu tonton 1. Heeh. Sisa 5. Ya sisa 6 lah. Oh, sisa 6. Lah kan gue tonton dia nih. Tuh, dua. Biarin. Eh, Ji. Kalau kata orang Inggris bilang, Iya. do you not kandes berak sampai ledes. Biarin. Dan hari jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit jigo pasang dadu pukul tong tong ke terme. Di hari dua juga pengen dadu kita tonton rame-rame. Takut berani kok kedodoran dah. Hah. Ini hari biar gue yang turun tangan, lu maju sini. Ayo. Hei, kagak punya adab lo barang tua. Gua panggil-panggil, hai hai hai. Lu nggak begitu. Kamu maluin gua aja lu. Lu ngapain tantang tenteng Eh, kasih masuk lebih baik Bang Patur buat duduk di pelaminan. Apaan? Di pelaminan. Kagak bisa begitu Ya, aja. kagak bisa bagaimana maunya? Kagak bisa. Lu kasih masuk lebih baik dia buat nikah. Kagak bisa. Apaan kata lu? Buat nikah. Lu jangan ngomong nikah, lu tahu kagak artinya nikah? Tahu? Apaan? Nikah terdiri dari 5 huruf kata. Iya, gua N tahu. I K A H. Iya, yang lain apaan? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I, Ikatan suami istri. K, Keluarga sakinah mawadah warohmah. yang A, Antara doa dan air mata selalu tercurah. terakhir yang H. Ah, nanya mulu. Sakit. Lu kagak punya Lu gak. Gue yang paling tua, Den. Umur lu jauh sama gue. Gue tonjok sama lu. Kesel gue. Bolak-balik gampang lu. Mana panas lagi. Ini main palang pintu jangan pakai tua-tuaan. Gue paling tua di sini. Bicara umur sampai paling tua. Gue, Pimpinan, lu. ya udah. Ngomong dikit. Iya, emang. Sini lu majuan. Makanya lu sekolah biar pintar. Lu jangan sembarangan. Gue lulus kuliahan. Di mana? UNJ. Oh, Universitas Jakarta. Nasi goreng. Pakai nanya lu. Lu apaan kuliah lu di mana? Lu tanya aja orang sini. Gue lulusan UGM, Oh, Universitas Gajah Mada. gendong monyet. Bego lu. Bangga banget gua gendong monyet. Biarin aja, gendong malu. Bego lu kan ada dua lagi. Makanya. Lagi lu tukang urut dibawa kemari. Mana? Lu tukang urut. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Lah terus Orang hitam Tanah Abang tempel koyo. Berantem ayo. jadi negara itu. Tanah Abang. Ngaco lu. Lu sonoan. Mang, Tahu aja. Tanah Abang udah dorong. Ayo. Tahu gak kosrek? Tahu. Sini deh, sini dulu. Latihan kagak sih lu? Nggak ada tali rapi apa dah? Buat apaan? Dodoran. Lagi celana bapak lu dipakai deh. Ketukar rame dia. Gue bilang iklannya gue. Ada bego lah. Emang. Lu yang bego, gue bilang celana gue dipakai. Lah kan tadi lu tidur berdua semalam bego. Gue lihat sing dia pletet. Ya kan? Iklannya gue. Apa anjing? Hidung gua udah pengen aja bego. Ayo begini. Nah, begini nih. Kasih sayang seorang anak ke bapak-bapak. Najis. Punya nyangkut itu. Anak lu bego pakai tali. Udah capek. Mau. Buset dah. Lu kalau ngegampar kira-kira mana bibir gua lagi sariaman. Gue sakti tangan gue. Sakti. Sekali gampar tuh. Emang tembem dari bayi. Lu marah ke temen lu ke gua. Lah gua mau marah ke siapa juga jadi. Oh jadi lu ambisinya sama gua. Lah iya. Minggir lu. Lah nanti-nantinya gua minggir. Pulang. Gak bakalan gua pulang. Lu nggak mau pulang. Bersikeras. Lu bersikeras. Sampai di mana juga jadi. Lu tetap mempertahankan yang tempat. Lah tetap. Nggak mau minggir. Gak mau gua. Gua minggir ah. Kan gua minggir Den ya. Jangan nggak dibayar lu. Tong, gua bilangin sama lu, kerawak banyak nyamuk anak sawangan joget dangdut. Iya. Kalau gua udah kena ngamuk lu berdua gua bikin gendut. Emang udah gendut. Oh. Saweran tuh. Bayangin. Biarin biar banyak. Oh iya, Orang mari mah royal. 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 Oh. Tuh. Apalagi tuan rumah no lagi nukerin no. Oh, nukerin duit. Nukerin sendalnya. Kalau dikasih orang tuh kudu doain, Kudu doain biar panjang umurnya, biar panjang umurnya. sehat selalu. Sehat selalu. Kalau yang nggak ngasih biar kecebur sumur. Orang mah bukan begitu, Bang. Kalau dikasih apa-apa tuh syukur alhamdulillah, kalau ada tambahin lah. Lebih parah PA. Ayo lo. Lu kenalin nama gua Bongkar Tulen asli anak Cengkareng. Ya. Andai kata ngeliat perawan kagak pernah meleng. Terus ngomong depan gua jangan suka batang-tang beteng-teng, terbatang leher lu gua tukar sama kaleng. Buset deh. Bang jangan suka main alang-alang alang-alang panan kuda. Ya, Mendingan ini hari lu pulang daripada besok pagi bini lu jadi janda. Jadi janda. Gua kan anak lu tolol mau lu bunuh. Tolong ya anak buka kartu. Bego amat lu. Oh, jadi lu nggak ngakuin gua? Ya bukan ngakuin, gua mengakuin kalau nyari duit mah jangan ngomong tolol. Besok-besok jangan minta duit kontrakan lu sama gua lu. Lah apalagi lu, kalau motor lu udah pengen ditarik sama dealer jangan minta tambahin sama gua. Lu main hitung kita. Lu duluan. Ayo, Lu dah. ini terakhir kalinya gua bilang sama lu. Ah. Gambang kromong musik rawitan paling asik buat hiburan. Ya. Lu ngomong udah kelewatan, kita buktiin siapa jatuh duluan. Ah! Ini hari dibayar pakai duit beneran. Berantem kudu beneran. Awas. Ayo. Tuh. Nih, tuh. Buset ya. Lah, lu mikirin saweran mulu tolol. Ya ada yang ngisain. Gua mah sekaligus gua mah borongan. Borongan-borongan tangan lu kayak pisang Ambon. Jadi jawara mah kudu berbisa. Kudu bisa. Lebah mana kosong dia isi. Lagu mana kosong diisi. Lah iya. Jadi tuh. Masuk lo. Nih, tuh. Tuh. Tuh, tuh ya. Ya elah. Tanggung gua kalau ngegampar kanan doang. Temen lu tangannya kayak RW. Iya. Ini hari gua habisin, gua emosi gua. Nih. Banyak gua tambahin tuh. Ayo. Awas. Tuh. Tuh. Nih, tuh. Tolol. Lu mau kemana? Bobo yang mau nyawer tuh. Ya, sini, Bu, sini, Bu. Mumpung ada anjingnya nih. Jangan malu-maluin. Lah kan nyawer, Bego. Gue mau ngutin, digetokin, nggak jadi ah. Bro, bersih keras, bro. Iya. Gua katak beneran sama gua. Jadi. Wah, tadi gue digampain kagak disawer. Iya kan dia berantem disawer. Beda. Beda. Kalau artis mah beda. Gak ada yang merahan, Bu. Lu lemes apa tuh? Kagak, pipi gue udah ngep begini. Soalnya yang main yang bintang film tolol. Tuh bapak sama anak enak disawer. Tuh lihat gocap lihat. Mana? Bukan bego goceng. Oh, gocap tuh. Ah, diambil gendut. Itu baru Tahu, biruan, tahu. belum pengantin. Merahan, Belum pengantin. merahan. Nggak tahu kemana. Ayo, tuh, tuh. Belum mau kalah gua kalah saweran Apa sama lagi si Arul. gua? Lu dosa gendut. Gendut, lu dosa lu. Ditangkep lu. Kenapa? Komnas HAM. Hak asasi manusia. Lah, emang kenapa? Bapak lu digampar-gamparin deh kan. Buset, lu buka kartu lagi aja. Kayak teraniaya. Udah. Begitu PA. Orang kalau jatuhin kira-kira. Emang kenapa lu? Gua udah kayak nangka matang lu jatuhin. Udah gimana Bang Kiki? Apaan? Kasih masuk lebih baik. Ya, enak bener lu. Ya terus semuanya bagaimana? Gua belum jatuh lu maaf ya. Kalau celana gua nggak kedodoran gua maju. Maju lu. Biarin malu-malu di sini harga diri gue. Bang Patur, lanjutin jangan. Hah? Amplopnya tambahin. Lah enak dia yang kawin gue dibanting-banting. Jangan bicara main amplop. Wah. Lagi rokok-rokok kantong Bang. Wah, Bang Patur mau ngeluarin duit. Oh, ya kan? Pak semuanya aja, Pak. Dompet-dompetnya kalau bisa. Pulang lo. Oke. Otot. Lu belum tahu siapa gue. Ya, siapa lu? Eh lu asal tahu aja, polisi tidur diam aja gue gambarin. Polisi tidur tolong. Jagan. Gak juga kan bego. Terus maunya bagaimana? Ya, gua terserah. Hah? Eh jalan-jalan ke tepi rawai makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lu bawa fisik deh. Eh biarin aja. Eh, bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus Makannya jangan berebutan. jadi Eh, biar kata badan gue kayak pintu Maret. Gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ilmu. Ternak babi. Gua kira nyari ilmu. eh pelite sembunyi hitam di pasar dua penerang. Ini hari jangan banyak cerita kita buktiin siapa Bang Nang. Wah. Bang, berhenti bang, yang musik lu. Berhenti. Lu nggak jago topeng monyet. Palang pintu. Oke. Baik pegangan. Terakhir kali gue bilang sama lu. Kenapa? Kalau lu mampus, bini lu jadi janda, lu pesen apaan buat bini lu? Udah gak ada pesan-pesanan. Bener. Tarik kalau bini gue janda buat bapak lu. Bapak gue udah lu ribet Ah, banget. ayo. Apa mau? Enggak pukul. Oh, panas. Panas. Hah? Panas. Ah, Panas. Tapi ada pukul. Pas. Pat, pat, po. Woi. Ayo. Hah? Apa sih, Jan? Hah? Pat, pas, tuh, pat, ah. Hah? Hah? Ayo, buruan. Eh, main bola. Hah? Eh. Ayo sini. Hah? Ah. Lu kayak emosi banget sih sama gue deh. Eh, sapi dagingnya mahal. Sapi. Masukin kolok lu. Tuh. Tajam tolol. Ini lu pakai. Udah nih aja. Hah? Wah. Wah. Aduh. Apa tuh yang dubung? Dia jatuh pada enak dah. Ini biar gua yang turun tangan lagi, yang mana lagi jago-jagoannya? Gue bang. Hei, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini hari dua jago penjara, tentuin siapa yang bakal mati. Udah bagaimana bang? Apaan? Gimana? Udah gimana aja lu? Dia jago-jago abang udah pada kalah, apalagi ada syarat keduanya. Wah, bang, lu nggak seabang tuh dapetin perawan anak juragan gue. Terus? Bang, saya tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Jadi Tadi berantem syarat pertama yang dulu penuhin, tapi masih syarat yang kedua. sebutin syarat keduanya bang. Eh, bang, kalau kata juragan gue, ngalot pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue nggak pengen punya menantu Jepang jago berantem, tapi kudu sudah mengaji. Ustad. اللهم صل وسلم. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أدم الصلاة على الحبيب. فصلاته نور نور. Oh iya. أنفاس جنات مفاتيح رحمة، أنفاس جنات مفاتيح رحمة، نغم حبيب الله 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 صلى والملائكة الكرام على الحبيب. Bagaimana bang soal silat saya tunjukin ngaji sekiranya juga abang dengar apa sekiranya bang Patur udah bisa duduk di pelaminan. Wah, cukup bang kalau kata juragan gue sama keluarga besarnya. Cukup soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, jago cuma pesen, mangga buka sebarang mangga. Buah kini dalam alapin. Bangga buka teramat bangga. Calon mantu abang faktur yang juragan gue harap-harapin. Alam nasaltan satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah.